Belai khe hambai media takhukno. Tini wngkha 4 tarik April 2024, thangnai 23 tarik March 2024 o jebebe kothor phaikha o Chorilam kendroni o Dariathol o, omo Dariathol kami. Kothor kwlaima bai bo kirijakma ba ako bai khe aphuru o kothor bai bini soman nok rogo onek kothor kwlai akoi bo. Omo hai khe bo thwikha. Thwimani no khairogwi ang 23 tarik hwnkhe ang 25 tarik o visit phaikha, ang North Tripura thangjak. Phai akoi naitokya khub khairoksusu. Bo ang nukhung rok choli tongjago. Hwnkhe ang as a bidayok hisabe ang oro phai naiphaikha thwiphuru. Hwnkhe ang aphuru charidigi gurugwi naimani yagulo tini hwnkhe khwnakhe 13 din wngnai. A 13 din sate ang kisisa ani ekta hamjakmungni token rwnani hinwi ang bongno tini ang bongni nogo phaijak, borok khwna samung khwna 13 din wngnai. Hwnkhe o samungo phano chukthung, jate kore borok o samung khaima jaga phano kisa misa chugwi samung khaima nangthung hinwi ang as ani bidayokni hisabe ang bongno kisa misa chubajakha ta. Belai hambai.